Meithal zong kan nei lo. Zan duty duty cawngnak hmanh ah khan kan thlang ah communist a laini communist pawl an rak um i tar pawl anmah sinah hin rifle pakhat pahnih te he kan hlan hna i mah tein cun zan ah duty kan i cawngh tawn. Ka va phan cu Mei thla dih zun thla thawk ah sile kan hawile pawl kha 70 leng an rak si hna i Daisen ṭhin i rak tlung ciammam hna le si le ai zong kha um ti lo. Takhan an tlu thluahmah i inn pakhat a sawng pakhat ah khan an zate kan iter hna i an ihnak hmai ah khan khorte kan cawhpiak hna i maka cu dai kha ek khan ek tawn. Le a cheukhat hna cu a thawh a tho hmanh khan tho kho ti lo i an ihkhun ah khan mau pher pha piakmi kha si le an taw zawn ah khan a kua kan vun tuah piak hna i cuticun an ih bu in khan dai hna cu an leng khan si. Ai hi hna vialte hi si lo ai lo an si ei zeitin thlah an si lai an dam kho ti lai lo hi teh hi ti pei zei huaha lo i an kan liam ta dih ko lai hi ti kha lawng khi ka khuaruahnak a um. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan zaangfah i duhsah duhsah i an vun dam thluahmah an vun dam thluahmah i cucun an hei ṭha. Le kan um i cuka kan um ahcun kan har tuk minung 70 leng ca hin kan eidin hi Sanpio pawng 14 hna khi kan chum i cuticun minung 70 leng nih cun zingzan kan hei ei tawn. A cheu a dawn hmasami pawl kha cu a hang deuh lawng te kan kan ting. Cu a hnulei pawl khi a fe tlawmpal hna kha a vun i tel pah. Cuticun si zinglei a dawn hmasami le zanlei a dawn hmasami khi a thlechin tuah a si. Le khim lo tikah cun kha kha i cenat nak kha um kho ti lo le a cheukhat kan hawile pawl hna nih cun e a hnu ah tlawmpal te rawl kha a phiat i ei kho ding dirhmun kan phan ah kha cu an i lunghmui kho ti lo le kan rawl hna hi a cuai in kan thlai lai. A cuai in thlai usalaw kan i phawt lai ti tiang hna khi meeting ah agenda tiang khi an chuahpi le a hi tiang tiang cu si kho lai lo. Kan tuanbia ah dawh lai lo ti hna kan ti cu cu agenda te hna cu kan hei kho. Le mai kan i ngai bikmi cu cutluk kan ṭam bu kan har bu i kan i ngai bikmi cu zeitik ah thlah meithal kan nei lai ral kan doh lai Kawl ral hi kan doh lai kan kah lai ti lawnglawng kha kan tuah. Kan i ngai bikmi cu meithal nei kha si. Meithal kan nei ah cu Kawl ralkap kan kah hna lai kan doh hna lai i kanmah zong kan khim lai ti tiang khi kan hei tuak khawh bikmi si. Kan i ngai bikmi cu meithal nei kha si. Underpant kan nei chunmi te kha a taw kha kan taw lei kha pawp di cang le khan hika hna hi aa tlainak tai ah rehnak le ka lei kha hri hna i kan peh le cucu kan i hrut a hmailei lawng hi a kan huh le kan van ṭhat ve nak cu khaka kan umnak ram i Maria pawl Bawm pawl Tuikuk pawl khi pa pawl pawl cu an i khawl ah khi an underpant khi an i phawi i an kute an i hu i an va i khawh le khakha van ṭhat tuk ah kan rel le khan ti kha bantuk an rak cingmi kha kan ni ca cu khakha a hmasa cu a har tuk i kan thei i a hnu ah kan okhan bawng bi hnu le pawp di hnu cu khakha van ṭhat ah kan rel le kan i khawl poah cu anmah bantuk cu kan i phawi ve le kan kut te cu kan i hu i kan vun i khawl.